Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coy, hari ini hari Sabtu coy. Rencananya saya ini memancing Sumi Blumi coy. Kita jemput temen dulu si Nanda coy. Gimana keseruannya? Ayo ikuti terus coy. Ayo coy, kita udah nyampe nih lokasinya nih, suminya coy. Mantap coy. Oke coy, mudah-mudahan ada strike coy. Ayo ikuti terus coy. Kita pakai umpan sawit coy, pakai umpan sawit. Halo cuy, tempatnya nih serem cuy. Serem cuy tempatnya cuy. Oke lanjut cuy. Cuy, terperok ini cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Udah ada sambaran. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu cuy. Coba pancing satu lagi cuy.
cuy, belum ada sambaran cuy. Cuy, sudah tunggu nih cuy, belum ada sambaran juga cuy. Gila cuy, kita lanjut cuy, mana tahu ada rezeki ini cuy. Mantap. Ngedek cuy. Cuy, tadi ini jorannya dimakan, cuman makan ikan apa nyangkut ini. Nggak ada cuy, habis. Pasang lagi cuy, pakai kulit sawit. Mudah-mudahan ini ada sambaran lagi cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh cuy, jam berapa nih cuy? Jam 5.15 cuy. Belum dapat juga saya cuy. Cuy, si Nanda dapat cuy. Karena medok. Hah? Gak mau makan. Cuy. Lemeduk. Nanti ya cuy. Nanda cuy. Halo cuy, ini udah sore cuy, udah 5:30 cuy. Saya belum ada dapat sambaran cuy. Mungkin kita coba lain waktu cuy, ada sambaran cuy. Belum rezeki ini saya cuy. Oke cuy, kita jumpa di video selanjutnya.
Cuy, kita pulang cuy. Hari ini saya jong dapet cuy. Mungkin lain waktu bisa ada sambaran strike besar monster. Mau maghrib ini. Jalannya luar biasa. Iya. Hah? Iya. Luar biasa jalannya nih. Wah. Nah, sanggup mengangkat itu. Aduh, selamat juga. Hah. Ngos-ngosan.